Хӗллехи вӑхӑтра кил-ҫуртра хутса ӑшӑтмалли хатӗрсемпе анлӑ усӑ курнине пула пушар тухас хӑрушлӑх ӳсет. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫеҫ Чӑваш Енре 186 хутчен хӗрлӗ автан алхаснӑ, ҫак инкексенче 13 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Пушара сӳнтерме мар, унран сыхланма ҫӑмӑлрах. Ҫакна аса илтерес тесе тӗрӗслев ушкӑнӗсем кашни эрнерех рейдсем ирттереҫҫӗ. Кривов урамӗнчи 19-мӗш ҫурта 1972-мӗш ҫултах хута янӑ. Вӑл ҫамрӑк специалистсене вӑхӑтлӑх пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерекен объектсен йышӗнче пулнӑ. Вун-вун ҫул каяллахи вӑхӑт улшӑннӑ. Кунта тӗпленекенсем халӗ чылайлӑха юлаҫҫӗ, тӗрлӗ электрооборудованипе усӑ кураҫҫӗ. Строить тунӑ чухне шутламан, что кунта нумай халӑх ҫам пек пурӑнать тесе СВЧ печкӑсем чикеҫ тесе, обогревательсем розеткӑсем чикеҫ тесе, ҫавӑнпа кунта алюминиевый проводка питӗ чӑтаймасть, ҫунма пуҫлать. Общей площаде кӗриччен коридортан металлический алӑксем лартаҫ. Хӑш-пӗр чухне сотрудниксем, управляющей компании сотрудникӗсем те кӗреймеҫ ҫав алӑксене, пӑхаймасть, тӗрӗслемест. Ҫуртра 2020-мӗш ҫулта пушар тухнӑ пулнӑ. Ҫак пулӑм ҫынсене те, управляющи компанине те тимлӗрех тата асӑрхануллӑрах пулма хистемелле пек. Анчах кашни хутрах пӗрешкел ӳкерчӗк. Хваттерсенче, пӳлӗмсенче вырӑн сахал пулнине кура ҫынсем тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗре те коридортах упрама хӑнӑхнӑ. Анчах та пушар тухас пулсассӑн Ҫак ещӗксем, ҫак шкапсем эвакуаци ҫулӗсене пӳлеҫҫӗ. Пушарпа кӗрешекенсем кашни хваттерех шаккарӗҫ. Пӗрисем илтмӗш пулчӗҫ пулсан, теприсем вара йӗркене пӑхӑнма тӑрӑшнине каларӗҫ. Нумай хваттерлӗ пурӑнмалли ҫуртсенче, коридорлӑ общежитисенче пушарсем нумайланнӑ. Вӗсенче 2 ҫын вилнӗ, 8 ҫын травмӑсене илнӗ. Тӗп сӑлтавсем ҫакӑн пек общежитисенче пушар тухни вӑл пирус туртни. Электропроводкӑсене пӑхмасӑр хӑварни. Сывлӑша уҫӑлтармалли каналсене тасатманни, провайдерсен йӗркесӗр ӗҫӗ хыҫҫӑн пралуксем тӑратӑнса тӑни, коридорсене тӗрлӗ япала тултарни – ҫакӑ пӗтӗмпех пушар хӑрушсӑрлӑхӗн ыйтӑвӗсене тивӗҫтерменни пулать. Рейд пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх тӗрӗслев ушкӑнӗ асӑрхаттару хучӗсем йӗркелесе яваплисем патне ҫитерӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.